Petra zo ne e brezhoneg e miz C'hwevrer? Setu ar pezh a vo kinniget deoc'h gant skipailh Brezhoweb. Bar skol eo skolidi vat ha skolidi fall. Ar re en deus kavet ar pleg el Lulu hag ar re ne gavont ket o flas, el Milo. Un de bennak en em gavont asambles stanket par bro ar re zigatar. Ul lec'h ma seblant pep tra bout peurvat. Dre chañs e vint dieubet a-drugarez da varregeriañ Milo. Un istoer pastchen zigatar hag ul lak ar gauche ar bout disheñvel hag ur re arall. Ur levr embannet get Gwater aveit ar vugale hag ar re vras. Bibl unan, sed aze un doare levr ha ne vez ket gwelet alies e brezhoneg. Hag e vo diaes ober un diverradenn deus outañ me lâr deoc'h. Ur romant skrivet gant Gao Qingjiang, ur skrivagner a Vro-China, bet resevet gantañ priz Nobel al lenneger e 2000. Ur romant arall, Enez ar Mene, a oa bet troet dija e brezhoneg gant ar memes troour Yann-Varc'h Thorel. Ba Bibl unan, e gont deomp e vuhez indan diktatourier komunour Mao Zedong ha dreist-holl e-pad prantad an dispac'h sevenadurel, lec'h m'eo bet kaset 'ba ur c'hamp addeskiñ e-pad c'hwec'h vloaz. Aze en deus komprenet pegen pouezus e oa roll al lenneger evitañ. Kontañ a ra deomp ivez e vuhez war-lerc'h ur wech tec'het kuit deus ar vro hag e darempredoù gant merc'hed disheñvel. Ul levr interesus-tre, embannet gant embannadurioù Gwater, memes ma 'm eus bet poan d'e gompren a-wechoù, dreist-holl gant doare ar skrivagner da gaozeal deus outañ, en ur implijout te pe Iañ e-lec'h me. Dizoloit bet ar sonerezh rap e brezhoneg gant tout sa kavalou deus Plouzafouen. Ur strollad o tont war-wel war leurennoù Breizh gant startijenn e-leizh. Pojoù dourn ha speredek a vez graet ganto, met pas hepken. O burutellat ar gevredigezh. War buhez zo ar ganaouenn dit da skrivañ ar pojoù. Bez zo tonioù evit soulad, ha tonioù viriboulat, ha digarioù bize, amañ e zo un toullad. Ur sapre labour a vez kaset a-benn gante ha gant ar skipailh a zo tro-dro. M'ho peus ket bet tro da glevout anezho, Setu un tañva evidoc'h da zisachañ ac'hanoc'h da vont da glask pelloc'h. Ket alies on eus selaouet alioù war e fur Stourm tentadurioù plijadurus treuet e pep tonkadur Matrin Deuit en-dro ar mark ru Met an deiz-se pelec'h e vo ar sur Deus ar stur diasur o vleniañ da breinadur Klotenn ebet ken e-barzh mekeriadur Lakaat an vouez pa metal ar mikro Ne jomomp ket da strakal Arruomp c'hoazh ur strakal Glac'hañ a levene o 'n em gannañ ba ma ene enebourien Vigout piv estronio ma buhez Petra c'hellon or 'vit ma echufe tout Turzhin vezo tremenet buan Plus a foenn o tibunañ ya c'hafrez an du Deut a-benn d'en em dennañ Gwell a ran ma Piv zo koll, piv zo mev, piv a chomo Betek penn war al leur 'vit kanañ ur ganaouenn. Distro eo ar foeterien ar blez-mañ c'hoazh war Brezhoweb evit an daouzekvet koulzad. Kaset 'vint war heñchoù Makedonia an Norzh ha Bro-C'hres, gant un nebeud cheñchamanchoù a-fet reolennoù, met erfin e chomo ur skipailh hepken an dra-se na cheñcho ket. C'hwec'h rann a vo en holl, teir rann e Bro-Makedonia an Norzh ha teir rann e Bro-C'hres, hag ur rann nevez zo da welet bep Gwener da noz war lec'hienn Brezhoweb. Bezit prest evit koulzad nevez foeterien e Makedonia. Ha ma faot deoc'h kemer perzh 'ba 'n drizekvet koulzad a vo filmet e-pad an hañv, kasit buan ur postel da foeterien @gmail.com. D'un drizek a viz Genver, bezoubet ar France Bleu Breizh-Izel, un atersadenn a-zivout diwall ur wharf d'ur risklev ar ul labour. Un deduir ima stumere stumerion a vechir a-zivout la prévention du risque au travail, Sophie Unasek eus ober aterset ge manumeu. Ur stummañ ur sañ eus o deuet aveit tout un dud. Ne vern peseurt labour rant. I mesk un treu disket i pad ur stummañ ur, i ve konzet hag ul lezenn. Ker lod vrasañ hag un dud mar d'or implijour pe implijet, ne ouiant tchek kaladra a zivout ul lezenneu ar un tacha labour. Ma ve droug kangenor pe droug lagat in ur labourat, tcheret de bir un tam trou ar un abadenn entev treuz, Sophie Nasek, ar France Bleu Breiz-Izel. Ion chorvichoutor, me lardor. Ba, ar perzo avait ada e de square chouejet ar bureau, avait un dan pi gadouer. Pe un uriater, pe memes ar logoden. Changemeus pe oan dilaboradi karpa par rener do chanjat. Ah ba memes an seat ur logoden hag zo dispar mont ran de rein ouner de tout ur sekretorizet. Ar perzo yon doe un dorn braz pontus i keñver kani ar sekretorizet. Aozet vo ur wario Olympek ba Broral un an daou vil poar ar nudgen. A mar d'or aoennet jet ur sujet se e vo tem ur gelstrivadek d'an evelao aozet jet ti ar vro Tchemper. Digor d'un ole hag e vo tudor skrivain ur fiksion en ur venegain de neubetan ur geriao roario Olympek. Red eskriwain ne peur un van ar dro ser mil pamp kant aruen aveit rumad reiaouank a dek mil aveit un dud gour. Kaset o techten de di ar vro jemper irok un naobar nudgen a viz wevreur a rovet vo ur prizioù ur miz ar l'air de naobar nudgen a viz mer ba mediawek Tchemper. Plijet out gant ar filmoù? Plijout a rafe dit pignat, tapisru, kan, un debenak? Daou kregi ne l'er bennak, neuze kemer perz ar genskrivadek filmo chakot. Treuzkas da varegezhioù a ran un istor dibar. Pe vefe un den a vicher pe justamant evit ar blijadur, da chañs eo ar genskrivadeg-mañ evit bezañ an avezet. Digor da ijin, tap da gamera ha kas da benn ur film chakot a zoare. Astafon, betek ar c'hentañ a viz ebrel peus evit kas da oberenn veur. Kavout a ri muioc'h a ditouroù war lec'hienn daoulagad Breizh. Degimermat e bed ar filmoù chakot. Nizovont da dreuzkas d'ur titouroù pouezus, titouroù sekret diwar-benn ar genskrivadeg filmoù chakot. An treuzkas eo tem ar bloaz-mañ, evel ar redadeg. An holl dud a zo kizidik gant an treuzkas e Breizh. C'hwizo e chom kochte dinan a fotain ur ador kojal breton, me nana vetche d'un ur bet. Em gaout ur yao pamzek a viz wevreur de rafe solidaire a dal roereur an ter aveit ur gojadek ba breton. Bep miz e vo a jet kojadegom o se ba bro dinan, jet ti ur vro dinan. Ne che roar a neon, mais ima ur actrice a renint mat a ma fotador guet iror, cheret e daran pret jet od dre un niveren skrivet ar ur skritel. Echet daou iberton ar ur web, biskoar kementrel. Mar d'or so pe dijoue i wareuil echet daou, kavet em eus aveitor ul lec'hienn internet anvet lichez pipien org. Bouen bet ar non d'ober ur rogat, a bourrus braz oe me lardor. Ar ul lec'hienn sañ ve moyen wareuil a inep un uriater, pitrement, kroue un ur gont, hag um ganverien getud a livieu disanval. Ur oanez, ur oe, un iskop, ur marek, un tour hag ur pout, imañ tout a main aveit ur brasañ plijadur. Diwallet atav, rechize duiriekat wareuil, mar a wer, irok diblas ur per.